Bienvenue sur Saga Ancestrale. Installez-vous confortablement, fermez les yeux et laissez-vous emporter par la légende. Si cette histoire apaise votre esprit, n'hésitez pas à vous abonner et à laisser un like. N'oubliez pas la cloche pour ne rater aucune vidéo. La légende du jour est la vraie histoire du pacte de Faust, quand l'homme a vendu son âme. C'est parti. Un vent froid venait siffler aux interstices de la ville. Les rues pavées de Wittenberg s'étiraient, désertes, grises sous la lune, tandis que le tonnerre résonnait au loin, roulant sur les toits des maisons à pans de bois. Dans cette nuit profanée, un homme veillait, courbé seul sur l'épaisseur des siècles. Le docteur Johann Faust, célèbre alchimiste et maître de l'université, fixait la flamme dévorant l'air dans l'âtre de son laboratoire, l'âme lourde d'un tourment impossible à nommer. Les traités, parchemins et grimoires formaient autour de lui un cercle, temple de feuilles, d'encre et de secrets. Sur les murs, de pâles étoiles gravées, figures tracées à la hâte de sa main pressée. Au sol, des poudres subtiles où se devinaient des symboles anciens et oubliés par le commun. L'os d'une main trempée dans la cire reposait à côté d'un mortier brisé. Un crâne, vidé, attendait son tour sous la lumière vacillante de la lampe à huile. Un coup de tonnerre fit sursauter Faust, brisant le fil de ses pensées. Il leva les yeux, et son regard fatigué parcourut la pièce, s'attardant sur les fioles disposées en demi-lune devant lui. L'obsidienne et le quartz luisaient d'un éclat presque rassurant. Toutes ces années, tous ces voyages, tous ces sacrifices pour, finalement, toucher le mur invisible drapé sur la nature du monde. Il avait cru, un instant, être parvenu à soulever le voile du mystère, mais toujours ce voile retombait, opaque, moqueur. Les hommes de science n'étaient-ils rien d'autre que des enfants guidés par des ombres trompeuses? Il se laissa aller contre le dossier de sa chaise et contempla la pluie qui martelait la vitre, chaque goutte comme un rappel. Tu ignores, tu n'es rien. Une blessure ancienne, celle de l'incompréhension, rongeait son cœur. Faust se remémorait le sentiment de victoire éprouvé jadis en découvrant la logique cachée derrière les phénomènes naturels, le fonctionnement précis des organes, la géométrie fidèle du firmament. Mais ce qui hier encore nourrissait sa soif attisait aujourd'hui une angoisse plus vorace. Une lucidité terrible s'était emparée de lui. Tout ce qu'il avait appris, tout ce que la science pouvait mettre à nu, ne constituait qu'un jeu de poupées nichées les unes dans les autres, le centre demeurant, implacablement, vide. Il pensait à la mort, à son enfance perdue, à ce que deviendrait son nom. Le passé ne lui inspirait plus que regrets et nostalgie amère. Ses études à Cracovie, ses débats à Heidelberg, tant de langues domptées, mais jamais le secret ultime. Il ne redoutait point la mort. Il craignait de n'avoir rien conquis, de n'être qu'un reflet sans écho dans le miroir du vaste monde. Il voulait tout savoir, du sang qui bat aux confins de l'univers à l'âme qui rêve ou se tord, même sous le regard de Dieu. Il voulait arracher à l'ombre la clé dorée de la création. La tempête redobla. Le vent se glissa sous la porte, levant une poussière étrange qui tournoya dans le ciment des chandelles. Faust frissonna. Il pesait l'heure, la nuit, le risque. Les frontières de la raison étaient là, terribles, mais la tentation de les piétiner, de forcer la main au destin, éclipsa un instant toute prudence. Il se leva, contourna la lourde table de bois, ouvrit lentement la lourde armoire d'ébène. De l'intérieur, il retira un vieux volume, relié d'une peau qui paraissait respirer encore. Il caressa le livre comme un vieil ami et l'ouvrit à la section la plus interdite, celle où les mots s'écoulaient comme un ruisseau de poison. Il regarda par la fenêtre, s'assura de n'être observé que par la pluie et la nuit, puis se mit à psalmodier silencieusement, tout d'abord, la formule bien apprise, puis à voix haute, scellant la chambre dans un écho étrange. « Si un démon m'écoute, qu'il m'offre la vérité en échange de mon âme. » Il avait prononcé la phrase, mais la pièce demeurait silencieuse. Rien ne changea sinon, peut-être, la respiration de Faust. Elle se fit plus courte. Pendant de longues minutes, seul le crépitement du feu et les fracas de l'orage peuplèrent la nuit.
Puis soudain, comme si un frisson parcourait les fondations mêmes de la maison, la lumière chancela, la lampe vacilla d'un jaune malade, faisant danser les ombres sur les murs. Le silence, alors, s'épaissit, chargé d'une densité presque matérielle. Faust n'osait plus remuer. Il sentit sur sa nuque le souffle de l'invisible, l'œil absent de la réalité qui vient d'être forcé. Son cœur battait fort, chaque pulsation heurtant contre sa mémoire les avertissements d'Aristote et de Thomas d'Aquin. Pourtant, il se tenait droit, mu par un mélange d'effroi et de fascination. Sa curiosité, gonflée d'orgueil, refusait de reculer alors que peut-être la frontière cédait. Le plancher gémit doucement, sans que rien ne bouge. Le crâne, posé sur l'étagère de droite, semblait sourire d'une bouche édentée. Faust parcourut du regard la pièce, rencontrant partout son propre reflet dans les vitres, déformé, démultiplié. Un souffle glacial descendit la cheminée, éteignant la flamme qui veillait. La pièce fut plongée dans une pénombre épaisse, plus réelle que l'obscurité naturelle. Les ombres sur les murs s'animèrent peu à peu, comme si la nuit elle-même se glissait entre les pierres. Faust sentit une présence, étrangère à toute biologie, une magie sourde, ancienne comme la nuit des mondes. La peur parcourut sa colonne vertébrale, et il songea, trop tard, que la frontière qu'il avait franchie n'était peut-être pas celle entre ignorance et savoir, mais bien celle qui sépare les vivants des fantômes. Il resta là, tendu, dans l'attente aiguë du premier signe. Son esprit combattait, essayait de rationaliser, de comprendre l'impossible. Le froid imbibait les pierres, la table, la chair. Dans le noir, ses doigts s'égarèrent sur la couverture du livre, puis crampèrent à force de saisir l'air. Deux lueurs fulgurèrent au coin de la pièce, pupilles soudaines ouvertes dans l'éther. Faust se redressa, le souffle suspendu. Les lumières se rapprochèrent, glissant à la surface de la pièce comme deux lanternes incrustées dans la brume. Un halo tremblant enveloppa alors une silhouette qui grandissait, se découpant sur l'ombre du mur. Aucune forme n'en demeurait stable. La figure semblait flotter, parfois humaine, parfois bête, miroitant entre les sexes et les âges à la cadence de la flamme intérieure. La voix, quand elle vint, fut d'abord un murmure, un bruissement d'ailes, puis un soupir de vent, bientôt une note grave et claire à la fois. « Tu as appelé Johann. » Faust sentit son âme vaciller, mais sa volonté, endurcie par l'orgueil et la faim de vérité, tint bon. « Qui es-tu » demanda-t-il d'un souffle qu'il voulut ferme. Le visage du visitant se modela, se couvrit de rides et de jeunesse, d'yeux clairs, de prunelles sombres, bouche arrogante puis humble, en un balai incessant. La voix résonna à nouveau, cette fois plus distinctement. « Je suis celui qui veille dans tes nuits d'angoisse et qui récolte les prières déguisées en défis. Je prends 1000 noms, 1000 formes, car je suis ce que tu veux voir. Je suis le reflet de ta question. Mais ce soir, Johann, appelle-moi Méphistophélès. » Le cerveau de Faust, rompu à toutes les ruses, tenta de saisir la logique de cette apparition, mais il dut admettre que rien en lui ne pouvait saisir cela. La peur, douloureuse et sublime, se mua peu à peu en une étrange excitation. « Méphistophélès » répéta Faust lentement, et un sourire trembla à la commissure de ses lèvres. « Si tu viens, enfin, c'est que mes paroles suffisent à te faire paraître. Alors, dis-moi, puis-je vraiment savoir? Savoir tout ?» Le démon inclina la tête, et des bras nouveaux, comme des ailes d'ombre, s'étendirent dans la pièce, effleurant les angles du laboratoire. « Savoir? Tu demandes ce que tous demandent. Tu veux la clé de la création et celle des tombeaux. Les hommes convoitent la lumière, Johann, mais parmi eux, peu consentent à se brûler tout entier. Es-tu prêt ?» Faust ferma les yeux un instant, chassant les images de ses anciens maîtres, des avertissements peints dans les sermons et les traités, les doutes semés comme du sel dans l'esprit humain. Un voile s'arracha pourtant, il vit derrière la fuite humble de la chair un orgueil brûlant, un titan enfermé dans sa propre petitesse.
Je suis prêt, déclara-t-il avec une résolution nouvelle. Je donnerai mon âme pour une heure de vérité. Plus jamais d'ombre, plus jamais d'illusion. Le savoir, tout le savoir, ou rien. Le sourire de Méphistophélès se figea, puis glissa sur ses traits comme une flamme froide. Une heure, une éternité. Ce que tu demandes te réclamera tout. Les secrets de la vie et de la mort, de l'ange et du ver, du premier mot jusqu'au dernier souffle. Et ton âme, Johanne, sera la lampe que je consumerai. Faust eut un geste d'impatience teinté de fièvre. Qu'est-ce qu'une âme, s'il faut l'échanger contre la vérité? Je n'ai vécu que pour apprendre, et la mort, sans savoir, n'est qu'une nuit stérile. Prends-la. Mais accorde-moi les réponses. Le démon s'approcha alors. Une odeur de soufre, de vieux cuir et de myrrhe passa sur les étagères. Il tendit la main, et Faust, fasciné, tendit la sienne. Le contact, plus froid que l'hiver, fit reculer son sang dans ses veines, mais il tint bon, figé comme un homme sous la glace. Le pacte était réclamé, mais comme dans tous les songes, aucune signature ni parole n'était nécessaire. Le choix, une fois jeté, suffisait à sceller tout. Le silence s'était épaissi, collant au mur de pierre comme de la brume. Dans le cabinet d'études, Faust, penché sur ses parchemins, sentit un frisson traverser la moelle de ses os. Le crissement d'une plume se mêlait au bourdonnement diffus du vent nocturne qui s'infiltrait par la petite fenêtre ronde, soulevant parfois les lourds rideaux de velours. Un malaise sourd, presque animal, naissait dans la pénombre, là où les alcôves sombres semblaient dissimuler des regards invisibles. Puis, sans que rien annonce l'étrangeté imminente, l'air s'emplit d'un froid glacial qui progressa du plancher à la voûte, à la façon d'une vague papillée de givre. Les flammes vacillèrent, projetant sur les murs de longues ombres déformées. Faust entendit son propre souffle, haletant, et la brusque étrangeté de ce son le fit reculer d'effroi. Une à une, comme obéissant à un ordre muet, les bougies moururent dans un soupir, laissant derrière elles une odeur grasse de cire brûlée. Les lambeaux de fumée s'enroulèrent indolents jusqu'au plafond. Dans ce noir épais, presque tangible, un rire se fit entendre. On aurait dit qu'il provenait de partout à la fois, s'extrayant du cœur même de la pierre. Il était guttural, mais étrangement raffiné. Il roulait comme un orage lointain et portait en lui la promesse de secrets interdits. Faust eut la sensation d'avoir basculé hors même du temps, dans une attente dont il ne comprenait pas le but. Dans le halo pâle de la lune, qui filtrait à travers un vitrail fendu, une silhouette commença à se dessiner, d'abord floue, puis de plus en plus nette. Les contours se précisèrent. Un homme, grand et mince, vêtu d'un manteau sombre d'une élégance outrancière, la dentelle de ses poignets froissée mais somptueuse, ses bottes étincelant faiblement. Son visage était d'une beauté irréelle, marqué d'une ironie permanente au coin des lèvres. Un regard pénétrant, étrange, oscillait entre l'émeraude et l'ombre ultime. La peau de ses joues semblait trop lisse, presque translucide, luisant à la manière du marbre sous la lune. « Docteur Faustus », susurra la voix, doucereuse et chaude, mais traversée d'un éclat terrifiant. Le sourire qui ourla sa bouche daigna descendre jusqu'aux yeux, qui pétillèrent d'un amusement malicieux. « Enfin, oui, vous m'avez appelé, et me voici. » Une angoisse sourde paralysa Faust qui, pendant une seconde suspendue, ne put trouver sa voix. Il lui sembla que l'air s'était épaissi autour de lui, comme s'il tentait de respirer derrière une vitre recouverte de givre. Enfin, rassemblant ce qui lui restait de courage, il prononça d'une voix rauque « Qui êtes-vous » L'autre s'inclina dans une révérence légère, un mouvement trop parfait pour appartenir à l'espèce humaine. « On m'appelle Méphistophélès. » Le nom résonna dans la pièce, y surgissant comme une lointaine mélodie, effleurant la mémoire de Faust, réveillant des réminiscences d'anciens textes, de manuscrits interdits, feuilletés fiévreusement au cœur des nuits. Il frissonna, mais tenta de conserver une contenance. « Est-ce vraiment vous qui, chaque soir, rôdez autour de mon esprit,
qui m'offrait ces visions que je ne veux plus supporter ?» demanda Faust d'une voix qu'il aurait souhaité ferme, mais qui se brisa sous la poussée de l'émotion. Le démon esquissa un sourire énigmatique, s'approchant dans une grâce déliée, effleurant les objets autour de lui, mais sans jamais les toucher. « Je ne fais qu'écouter les prières de ceux qui, désespérés, implorent l'impossible. Vous avez crié plus fort que les autres. Et me voici. » Il glissa entre ses doigts une canne au pommeau ouvragé, dont il caressa l'extrémité distraitement. Faust l'observait, fasciné et horrifié à la fois. L'apparition était d'une séduction flagrante, mais il émanait de tout son être une lueur mauvaise, comme un feu allumé au fond des yeux. « Que veux-tu de moi » murmura-t-il, sentant l'angoisse lui tordre les entrailles. Méphistophélès s'assit alors dans le vieux fauteuil usé, dont le tissu orné de motifs floraux semblait défier lui aussi la décadence du temps. Il croisa les jambes et plongea son regard dans celui de Faust. « Je vous offre un marché, le plus ancien des marchés, et pourtant sans cesse renouvelé. 24 années de richesse, de connaissances, de plaisir tout-puissant. Pendant ce temps, aucun secret ne vous sera refusé, aucune volupté ne vous sera inaccessible, aucune question ne restera sans réponse. La fortune, le pouvoir, le savoir, tout cela sera à vous en abondance. » Sa voix vibrait, chatoyante, procurant à ses promesses une réalité tangible. Faust détourna les yeux, comme pour échapper à l'envoûtement de ses paroles. Mais une part de lui, celle-là même qui, jour et nuit, avait nourri l'insatiable appétit d'apprendre, se redressa, avide et fiévreuse. « Et qu'exiges-tu en contrepartie » demanda-t-il, la bouche sèche, devinant sans douter la sentence. Méphistophélès fit semblant de réfléchir, mais une ombre de rire passa sur son visage. « Presque rien, au regard de ce que je vous accorde. À l'issue de ces 24 années, votre âme m'appartiendra, entièrement et pour toute l'éternité. » Un frisson remua Faust, mais il demeura silencieux. La pièce, plongée dans l'obscurité à peine percée, semblait alors très loin de toute réalité connue. Le monde des hommes, des livres anciens, des expériences patientes, s'était comme dissous dans l'atmosphère vaporeuse du cabinet. Méphistophélès poursuivit avec une patience de prédateur. « Les grandes choses réclament de grands sacrifices, docteur. Combien d'années vous reste-t-il encore à poursuivre la vérité, à essayer d'arracher quelques lueurs à ce gouffre d'obscurité où vous pataugez depuis l'enfance? Je vous offre de l'embrasser tout entière, maintenant. À genoux sous la splendeur du savoir infini, n'aurez-vous plus jamais à douter, plus jamais à craindre la médiocrité. Imaginez, Faust, tout ce que vous pourriez accomplir en 24 années d'extravagance divine. » La voix ondulait autour de Faust, s'insinuant à travers chaque faille de sa volonté. Il voulut protester que l'âme n'était pas une monnaie, qu'une telle transaction était impie. Mais chaque objection semblait sombrer dans le velours de la tentation. Il revit soudain, en une succession rapide, les longues heures passées à interroger les astres, à remuer les fioles dans la pénombre du laboratoire, à déchiffrer des grimoires poussiéreux sous l'œil sarcastique de ses pairs. Tant d'années, tant de solitude. Et pourtant, jamais il n'avait touché la moindre parcelle de la totalité qu'il désirait étreindre. Partout les mêmes portes fermées, les mêmes questions sans réponse, la même sensation que la vraie vie se déroulait ailleurs, là où l'esprit plane au-dessus des limites humaines. Est-ce donc cela, le prix qu'il me reste à payer ? Faust soupira, presque pour lui-même. La fatigue, l'usure d'une existence vouée à la quête sans fruit, l'envahissait comme une marée inexorable. Le démon, devinant l'oscillation de son courage, se pencha vers lui avec une sollicitude qui n'avait rien d'humain. « Ceux qui hésitent sont rarement récompensés, » murmura-t-il. « L'hésitation est la chaîne des esprits faibles. Vous, Faust, vous voulez briser toutes les chaînes. » Il caressa le revers de son manteau d'un geste élégant. Et puis, quelle importance peuvent avoir la morale, la peur
les contes anciens, face à la promesse réelle de la splendeur. Faust sentit la tempête se déchaîner à l'intérieur de lui. L'image de ses anciens doutes, des voix hésitantes de ses prédécesseurs, se dissolvait lentement dans le souffle enivrant des promesses. 24 ans. 24 ans à vivre au sommet de tout, puis une éternité à payer. Mais quelle éternité? Il ne connaissait rien de la mort ni de ce qui vient après, mais il connaissait la brûlure de l'insatisfaction, la douleur âcre du manque. Et si tu mentais? Osa-t-il enfin, sa voix à peine perceptible. L'ombre d'un sourire passa sur les lèvres de Méphistophélès. Je pourrais. Mais à quoi bon? La vérité est mon arme la plus tentatrice, répondit-il, sans même cligner des yeux. Un long silence se fit. Faust observa la clarté lunaire jouer sur les rides de ses mains, la blancheur de ses jointures. Il ferma les yeux et, submergé par l'attention, crut percevoir à nouveau ce rire étrange, venu d'un autre monde, flottant comme un parfum capiteux dans la pièce close. Il sentit alors quelque chose de nouveau. Un désir animal, inconnu, lui mordant le cœur, une soif plus intense que toutes les soifs passées. Est-ce ainsi que les grandes décisions se prennent, pensa-t-il, dans une ivresse qui dissout la raison? Une partie de lui se recroquevilla devant l'ampleur de ce qu'il s'apprêtait à faire. Mais l'autre bondit, téméraire, avide de toucher enfin ce pourquoi il avait tant sacrifié. De ses gestes raides, Faust alla chercher le petit couteau surgissant de la masse des instruments sur son bureau. Une lame fine, affûtée par les usages répétés de l'alchimie et de la vivisection. Méphistophélès, sans le quitter des yeux, fit apparaître avec nonchalance un parchemin, roulé à la façon des chartes anciennes. Il le posa devant Faust, qui, d'un regard, y découvrit inscrit un texte noir et sinistrement élégant. Plus il essayait de lire, moins il saisissait le sens précis des mots, mais il comprenait, instinctivement, que tout y était, tout, même ce qu'il redoutait. Le démon présenta alors une plume d'oiseau, noire et brillante. Il y eut une époque abritée sous l'or du soleil où le nom de Faust traversa les frontières comme un chant entêtant, porté par la rumeur, par l'admiration, et il faut bien le dire, parfois aussi par la peur. On le cherchait dans les salons lambrissés des puissants, dans les bibliothèques obscures des savants, sous les voûtes limpides des palais comme dans le mystère tiède des alcôves. Le matin trouvait Faust jonglant avec les énigmes des mathématiques, le soir le retrouvait filet de velours déroulé au pied d'une reine, une rose sanglante posée dans son chapeau, un sourire impétueux à la commissure des lèvres. Partout il allait, il captivait. Au fil des saisons, sa réputation s'était forgée solide comme l'acier sous la forge de ses prodiges. Les rois, ivres d'orgueil et d'angoisse, voyaient en lui la promesse d'une révélation. Faust traversait, sans marquer la moindre hésitation, les portes de vélin sculptés, les antichambres saturées de parfums rares, jusqu'au centre même du pouvoir. Là, il parlait peu, mais chaque mot semblait chargé de promesses ou de menaces. Les souverains écoutaient, penchés en avant, car Faust, lorsqu'il évoquait les mystères de la nature ou les voies du destin, détournait pour un instant le cours prévisible du monde. Une nuit d'hiver, dans le palais du roi de Bavière, alors que la neige couvrait les jardins de son silence, Faust fit apparaître, à la demande du monarque, 2 colombes d'or, battant des ailes au-dessus de la table de festin. L'assistance, fascinée, demeura muette. Seul le roi, rattrapé par son orgueil blessé, osa demander quel art terrible pouvait commander ainsi la vie et la mort. Faust sourit, un sourire qui fit frissonner l'assistance, et répondit simplement « Ce n'est là qu'un souffle sous la voûte immense de l'univers ». Sous ses doigts, la science et la magie se mêlaient. Il rédigeait des traités sur les mouvements des astres, qu'on copiait fiévreusement à l'aube, et que l'on murmurait ensuite comme des prières. Les académies l'éluaient membre d'honneur sans même exiger qu'il s'y présente. Les médecins s'inclinaient devant ses diagnostics, les alchimistes pâlissaient devant ses transmutations, les poètes jalousaient la cadence de ses discours. Qui oserait rivaliser avec l'homme qui, disait-on,
avait surpris le secret du ciel. Jamais Faust n'éprouva de crainte dans les salons les plus feutrés ni dans les contrées les plus sauvages. Il foulait les pistes et les planchers avec la même assurance, comme s'il possédait, dans la poche intérieure de son manteau, la carte intime du monde et de ses replis. On le vit à Rome conseiller le pape, à Londres éclipser les philosophes de Sa Majesté, à Constantinople méditer longuement avec les astrologues du Grand Turc. Nul ne pouvait dire quand il arriverait, ni à quelle heure il partirait. Il apparaissait, laissait derrière lui l'écho de ses paroles, et s'éclipsait avant qu'on ait osé le retenir. Les femmes, partout, tissaient son nom dans leur solitude. Certaines ne l'avaient jamais rencontré, mais juraient l'avoir aperçu, à la dérobée, derrière le masque d'un bal ou dans le reflet d'un miroir. On disait qu'il n'embrassait jamais 2 fois la même bouche, mais que chacune gardait sur la peau la brûlure tendre de son regard, comme la trace d'une étoile filante. Faust accueillait ses passions avec détachement, mais aussi gratitude. Elles étaient un témoignage de son pouvoir, et il s'en nourrissait, même s'il s'en moquait. Les fêtes où il paraissait prenaient des allures de cérémonie. On décorait les salles de lumière flamboyantes. On faisait venir les meilleurs musiciens, les cuisiniers les plus inspirés, les conteurs capables d'inventer des mondes en une phrase. Mais toutes ces magnificences, qui n'avaient d'autre but que de l'éblouir, visaient pourtant en vain. Faust semblait planer au-dessus de tout, seul à même de distinguer derrière la farce des couleurs la toile inchangeable du destin. On lui offrait des présents, gemmes, chevaux, soieries, élixirs. Il effleurait chaque don, le remerciait et passait. Rien ne semblait assez précieux pour le retenir. Pourtant, la plus précieuse des offrandes venait des esprits. Les intellectuels, les rêveurs, les forcenés de la pensée cernaient Faust, avides de converser. De longues nuits, on pouvait le voir sous l'arche du logis d'un prince, un verre à la main, discutant de la fuite du temps, de la mécanique du corps ou de la naissance d'un poème. À l'aube, ceux qui étaient restés recueillaient les débris de la discussion, enivrés, éreintés, comme s'ils avaient frôlé la main d'un dieu en marche. Pour Faust, chaque conversation, chaque énigme affrontée, chaque réussite creusait en lui plus de vide. Les triomphes lui venaient comme on reçoit un bouquet déjà fané. Tandis que le monde l'acclamait, il ne pouvait s'empêcher de regarder ailleurs, par-dessus l'épaule de la foule, vers un horizon encore plus lointain, à la recherche de la promesse inassouvie. Parfois, il lui semblait que la connaissance, plus il l'approchait, reculait à l'infini. Il décryptait une loi et la réalité semblait s'en inventer une autre, inépuisable, fuyante. Il perçait un mystère, et une centaine d'autres succédaient à celui qu'il venait de briser. L'univers, sous ses doigts, devenait comme un vaste palais aux couloirs infinis, et il marchait sans fin, seul, d'une pièce à l'autre, toujours en quête du secret ultime. Il comprenait mieux alors pourquoi tant d'hommes s'arrêtaient en chemin, repus d'un fragment de vérité qu'il prenait pour la totalité. Mais il ne pouvait, lui, s'arrêter. C'était là la grande malédiction de son âme. La satiété ne le toucherait jamais. La nuit, très souvent, il ne dormait pas. Les grandes salles, enfin désertes, n'occupaient plus que l'ombre du jour. Faust marchait, en rampant parfois de fenêtre en cheminée, cherchant l'air, cherchant dans sa propre folie un fragment d'apaisement. Les ombres, toujours, devançaient ses pas, et l'une d'entre elles, plus tenace, plus épaisse, jamais ne s'éloignait vraiment de lui. Le démon, discret, surveillait. Jamais loin, jamais tout à fait à ses côtés, mais toujours quelque part, là où l'obscurité se replie dans la lumière, là où un souffle chaud semble lui rappeler que le pacte a été conclu, que tout sert une fin dont il n'aurait qu'une intuition angoissée. Parfois Faust croyait entendre son rire, presque contenu, se glisser dans le crépitement d'une bougie ou le frisson d'un rideau. Ce rire n'était pas moqueur, il était attendri, comme s'il saluait un effort vain, une insatiabilité touchante. Il y avait, il faut le dire, des soirs où Faust se laissait aller. À la faveur d'un bal masqué ou d'une soirée enfumée, il goûtait aux plaisirs impurs que l'époque cédait aux puissants, mais dont nul n'aurait osé soupçonner le raffinement ou la noirceur dans ses appartements privés.
Il s'enivrait de l'opium, s'abandonnait à des étreintes troubles, s'égarait dans la douceur triste des parfums défendus. La ville était vaste, la nuit illimitée. Mais ses jouissances furtives laissaient sur sa langue un goût métallique, amer, qui évoquait moins la victoire que le sursis, moins la volupté que l'absence. Il parcourait les jardins à l'aube, regardant sans illusion les fleurs se balancer sous la brise. Rien n'adhérait, rien ne s'accrochait à lui durablement. Le monde, qu'il avait tant voulu posséder, s'offrait à lui nu, mais comme un fruit dont la saveur se serait évaporée. Même le rire des enfants, pur et éclatant, même la gravité des vieillards qui l'observaient, n'atteignait plus sa conscience. Il avait beau être partout acclamé, quelque chose en lui restait intraitable, insensible à la joie comme à la souffrance. Faust tentait alors parfois de retrouver l'esprit de son adolescence. Il reprenait ses cahiers, relisait les textes qui jadis lui faisaient croire à une vérité plus vaste, à un sens caché au-delà de l'apparence. Mais la magie, là aussi, semblait s'être dissoute. Ce qu'il relisait lui paraissait enfantin, déformé, dépassé. Les poèmes qu'il avait écrits dans la fièvre de ses vins, tant lui semblaient désormais le fruit d'une âme naïve, aveugle à la cruauté du réel. Alors il se plongeait dans le travail, mais le travail non plus ne lui suffisait plus. Il explorait les arcanes de la chimie, les arithmétiques précieuses, investiguait la mécanique secrète du vivant. Mais chaque découverte portait en elle le germe d'un nouvel ennui, le pressentiment que nul aboutissement ne satisferait jamais la soif de son cœur. Il avait cru, un jour, qu'il y aurait un sommet, un couronnement, une illumination à la jonction de la pensée et du monde. Il s'apercevait maintenant qu'il n'y avait ni sommet, ni terme, seulement une perpétuelle ascension, un escarpement lassant, une fatigue douce, plus dangereuse que toute menace. Autour de Faust, pourtant, les apparences se maintenaient avec autant de vigueur que le matin du triomphe le plus éclatant. Leur folie, leur idolâtrie, leur jalousie et leur crainte, tout cela se mélangeait pour fabriquer autour de son nom une légende vivante, la certitude que rien ne pouvait lui résister. Les courtisans le sollicitaient pour résoudre les querelles, les amants pour rédiger une lettre capable d'émouvoir la fortune, les marchands pour bénir leurs affaires. On disait qu'il pouvait, par une simple phrase, faire pencher la balance d'un procès, par un seul clignement d'œil, allumer l'amour ou la guerre. Faust, parfois, cédait à ses attentes. Il prononçait les mots attendus, écrivait les missives inspirées, pronostiquait les issues des batailles à venir. Mais à mesure qu'il entrelaçait sa volonté à celle des hommes, il se sentait lui-même glisser hors de leur portée. Le crépuscule enveloppait le village d'un voile de douceur ancienne, lissant les toits de chaume, alourdissant l'air des parfums d'aubépine et de terre humide. Lorsque Faust, étranger dans ces rues, franchit la lisière du bourg, il était porté par un espoir fragile, une lumière interne, mal définie, plus ténue que la flamme d'une veilleuse au fond d'une chambre d'enfant. Son pas, pourtant, hésitait. La peur de la solitude l'avait mené toujours plus loin, jusqu'ici, porté par les promesses d'un démon silencieux qui, en retrait, le suivait, invisible, espiègle, ricanant d'avance du tourment à venir. Méphistophélès laissait agir le hasard, égrenant autour de Faust 1000 rencontres sans lendemain, jusqu'à ce que le destin, comme tourné par une main impatiente, ne le fasse trébucher devant le parfum singulier de Marguerite. Elle, brune aux yeux d'aigu marine, priait souvent à la porte de l'église, les mains jointes près du cœur, murmurant des psaumes avec l'abandon simple des êtres purs. Faust l'observa d'abord de loin, fasciné par sa droiture, la délicatesse de son visage, la lumière si douce de son sourire lorsqu'elle offrait un mot tendre à un enfant, un vieillard, le moindre habitant perdu. Elle semblait ignorer son propre éclat, appartenant à la joie légère du matin, à la sérénité pieuse du soir. La première fois qu'ils se parlèrent, ce fut un échange presque accidentel. Marguerite ramassait des herbes près du puits du village, ses gestes précis, silencieux. Faust l'aida à relever un panier lourd. Quand leurs mains se frôlèrent, il eut la sensation d'être lavé de tout ce qu'il traînait, la corruption, la lassitude,
les années de doutes et de pactes secrets. La voix de Marguerite, claire et timide, résonna en lui comme une prière naïve. « Merci, monsieur. Vous venez de loin ?» Il balbutia, trahissant la nervosité d'un homme vieillissant face à une candeur qui ne connaissait pas encore les blessures de la vie. « Je voyage. Je cherche la paix, Marguerite. Je crois la trouver ici. » Elle baissa les yeux, replaça une mèche derrière son oreille. Il sentit alors, dans cet infime mouvement, la tendresse d'un monde qui s'ouvrait à lui, une promesse d'eau claire pour l'âme assoiffée. Les jours suivants, il guettait son passage devant l'église, simulant un intérêt pour le marché, les bêtes ou même le clapotis d'une fontaine. Il ne désirait rien de charnel, pas alors. Il souhaitait simplement respirer la paix qui émanait d'elle, l'écouter parler du quotidien, de ses peines et de ses joies, de sa mère malade, du frère parti à la guerre, du destin des vierges dans ses villages assoupis. Il finit par avouer, d'un souffle, comme on arrache une confession derrière la porte d'un sanctuaire, combien il aimait ce village. Et Marguerite, dans la blancheur pâle du soir, lui répondit en confidence. « La vie n'est pas facile, mais on prie, et alors Dieu veille. Je lui ai demandé souvent d'avoir pitié de moi et de ma famille. Et, parfois, il envoie des messagers. » Faust sentit alors le poids de ce qu'il venait de trouver. L'amour véritable, celui qui n'attend rien, qui s'offre en silence et pardonne au lieu de juger. Méphistophélès, invisible à cet instant, rongeait son frein, observant Faust, sarcastique. « C'est cela, l'amour, Faust ? Une émotion éphémère ? Continue. » Mais Faust, dans son aveuglement, goûtait l'ivresse d'être écouté, compris, accepté. Marguerite s'attacha à lui, charmée par sa douceur, par ses connaissances, son histoire d'exil et de recherche d'absolu. Il la comblait de récits sur des cités lointaines, des philosophies inconnues, des secrets d'herbier, tout en effaçant prudemment la part d'ombre de sa vie, gardant le silence sur le pacte, le démon, sur la nuit qu'il habillait comme un manteau sale. Marguerite se confiait, en toute innocence, sans imaginer les gouffres qui couvaient derrière le sourire de son nouvel ami. Le village les regardait marcher ensemble sous les alignements d'ormes, comme dépassés par la puissance de leur complicité. Un miracle semblait à portée de main. Faust retrouvait une forme de jeunesse, Marguerite la promesse, à peine murmurée, d'un bonheur inespéré. Mais le mal, tapi dans les ruelles, n'attendait qu'une meurtrissure pour éclore. Peu à peu, Faust se prit de passion. Son cœur, longtemps sec, s'enflamma violemment. La nuit, il l'imaginait, la voyait assise à la lumière de la veilleuse, priant pour ses proches, croyant encore que Dieu surveillait chacun de ses gestes, chacun de ses désirs. Lorsqu'il croisait son regard, il rêvait de l'avenir, radié de toute obscurité, éblouissant de possible. Sa propre âme lui semblait rachetée par la sincérité de Marguerite. Il ignorait que cette paix, aussi, n'était qu'un mirage, qu'aucun pacte, même tacite, ne se brisait par la seule force du désir. Méphistophélès, sentant le piège se refermer, choisit son instant. Une nuit d'été où, sous les étoiles, Faust et Marguerite avaient osé, pour la première fois, mêler leurs mains, Méphistophélès murmura à l'oreille du vieil homme. Cette voix douce, perfide, qui jamais ne disparaissait tout à fait. « Tu l'aimes, Faust. Tu l'aimeras jusqu'à la détruire. Veux-tu goûter encore? Veux-tu que je t'aide ?» Faust, bouleversé par l'éclat dans les yeux de Marguerite, hésita. Mais le démon savait attiser le moindre souffle, répandre l'incertitude comme un poison dans le vin. La tendresse devint hâte, la hâte, impatience. Faust, d'abord respectueux, ne résista bientôt plus à la tentation de la caresser d'un mot, d'un geste, espérant secrètement effacer dans les bras de la jeune fille les affres d'une existence condamnée. Marguerite, d'abord hésitante, se laissa emporter peu à peu, fascinée par la passion de cet homme différent. Elle entendait en lui quelque chose de vulnérable et de puissant à la fois, la fin d'être sauvée.
Comme son cœur était pur, elle espéra qu'en donnant de l'amour, elle sauverait à la fois l'âme et le corps de celui qu'elle aimait. Mais le village, tout dieu et de ragots, ne tarda pas à remarquer leur attachement, bientôt leur rendez-vous discret, leur façon de se chercher dans la foule du marché. Des mots cruels circulèrent, des commérages perfides prirent racine. Marguerite, élevée dans la foi et l'honneur, sentit redoubler la violence du regard des voisins. Sa mère, malade, la supplia. Marguerite, ne va pas à l'encontre des lois. Un homme inconnu n'amène que la honte. Marguerite, en larmes, tenta de se défendre. Il est bon, il souffre, maman. Je veux le consoler. Mais la méfiance s'insinua autour d'eux comme une buée froide. Chaque sourire fut mal interprété, chaque absence commentée. Les amis s'écartèrent, les jeunes garçons du village jetèrent sur Marguerite des regards sombres. Faust, tétanisé, vit l'œuvre du mal commencer à tordre les fils de la destinée. Il tenta de protéger Marguerite, promit de s'éloigner, de n'être plus pour elle qu'un simple spectateur. Mais elle, attachée, le supplia de rester. Un soir, la mère de Marguerite mourut, épuisée par la maladie, laissant la jeune femme à la merci de la solitude et du refus. Faust voulut la réconforter, mais dans sa détresse, elle ne comprit pas qu'un homme puisse offrir bonté sans désir secret. La rumeur, gonflée par l'ignorance, devint certitude. Marguerite avait succombé à la tentation, avait désobéi à Dieu et à sa mère. Le prêtre, fâché, refusa la confession, la menaça de l'excommunier si elle ne revenait pas sur ses pas. Cernée de jugement, Marguerite s'effondra. Faust, de son côté, chercha l'aide de Méphistophélès. Il faut la sauver. Écarte de nous la médisance, rends-moi la force de la protéger. Mais Méphistophélès éclata de rire. Tu parles de salut. Faust? Rien, pas même l'amour, ne peut laver tes fautes. Tu voulais goûter à la passion. La voici, avec tout son cortège de douleurs. Plus le temps avançait, plus le malheur se refermait autour d'eux. Les récoltes échouèrent, la guerre approchait. Le frère de Marguerite, revenu du front, la trouva souillée par la rumeur, fit jurer qu'elle se repentirait. Mais, rongée par la honte, le désespoir, Marguerite retourna en larmes à l'église, pria toute une nuit, implora le pardon. Aucun signe ne vint. Le silence de Dieu fut plus terrible que l'accusation des vivants. La fragilité de la jeune femme s'accentuait, usée par la persécution. Elle se réfugiait parfois auprès de Faust, croyant trouver dans ses bras un rempart contre le reste du monde. Lui, tourmenté par la double nature de son amour, oscillait entre la ferveur la plus pure et le remords douloureux, conscient qu'il était la source du malheur de Marguerite, mais incapable de rompre le lien. Un matin, le frère de Marguerite, furieux, affronta Faust sur la place du village. Le conflit éclata, opposa la violence au désespoir. Des paroles sanglantes fusèrent, des coups furent échangés. Le frère tomba, blessé, et le peuple se souleva. On accusa Marguerite d'avoir conspiré contre son sang, on l'arrêta, la jeta dans une geôle froide. Faust, impuissant, errant sous les arbres dépouillés, chercha Méphistophélès dans la brume. Tu avais promis l'amour, Méphisto. C'est un enfer que tu m'as donné. Une nuit sans lune pèse sur le manoir, recroquevillé dans la campagne oubliée, caché sous une ramure épaisse et morne. Faust l'habite comme une ombre hante une ruine, ses pas éteints, ses gestes réduits à l'essentiel. Les ans se sont écoulés depuis la chute de son étoile, et une lassitude incolore peuple désormais ses journées. Il était autrefois l'homme brillant, l'érudit au regard de flamme, le chercheur insatiable. Il n'est plus à présent qu'une silhouette pâle, que la mémoire entoure comme la brume son jardin au petit matin. Le verre terni, la porte grinçante, le vent qui s'insinue sous les lambris, voilà ses compagnons constants. La nuit préoccupe Faust. Ce n'est plus l'inspiration qui le tient éveillé jusqu'à l'aube. Il y a dans l'air une densité effrayante,
dont la substance n'est faite que d'absence. À la chandelle vacillante, il écoute les planches craquer, le souffle imperceptible des couloirs. Il sent, parfois, son cœur s'arrêter une fraction de seconde, suspendu à l'idée qu'il n'est pas seul, jamais vraiment seul. Il s'éloignait autrefois du remords en courant, embrassant la science, la découverte, les plaisirs, mais la course a pris fin. Il n'est plus qu'un homme las, adossé à sa propre mémoire. Dans le silence du manoir, le passé l'a rejoint. Les souvenirs, les voix. La première fois que Faust entend les murmures, il croit à un son du vent, une farce de la tempête. Mais la voix prononce son nom, si clairement qu'il en laisse tomber sa plume. Fausser, glisser, la voix ne vient ni du dehors, ni de la pièce. Elle s'élève partout et nulle part, nouant froidement les chairs de Faust. Heinrich. Faust, un chuchotis, presque un souffle, qui tire à lui le linge de sa chemise, qui éteint la flamme et met du givre à ses tempes. Il se lève brusquement, interroge la pénombre. Personne. Pourtant la voix se répète, insistante, portant avec elle la plainte du destin. La nuit se tend ainsi, en un concert grinçant de respirations invisibles, de soupirs réprimés dans les coins. Faust nie, d'abord. Il se convainc que ce n'est rien, que le vin ou l'insomnie l'égare. Mais les voix reviennent, chaque soir, se multipliant, chantant, comme des oiseaux de mauvais augure, des refrains de douleur. Parmi ces voix, celle de Marguerite est la plus douce et la plus terrible. Elle l'appelle dans sa langue maternelle, pas même un reproche dans sa manière de murmurer « Heinrich », mais une douceur qui la serre. Faust se fige, percevant, au-delà des mots, tout ce qu'elle aurait voulu lui dire encore, tout ce qu'il aurait voulu lui rendre. Elle sourit dans l'ombre, il le devine, offerte et perdue à jamais, la pureté fanée sous le poids de ses fautes. La chambre de Faust, jadis un abri, est devenue une geôle. Les rideaux qu'il tire ne cachent pas le retour de la mémoire. Ils n'étouffent pas les ombres qui glissent sous la porte lorsqu'il ferme les yeux. Marguerite n'est pas seule. À ses côtés, des fantômes nombreux, dont Faust n'imagine même plus le nombre. Ces âmes, compagnons oubliés, inconnus trahis dans l'ombre d'un regard ou d'un serment, enfants privés de lumière par sa soif d'absolu, se pressent autour de son lit. Elles ne parlent pas, ou pas toujours. Leur silence pèse plus qu'un cri, car il accuse sans nommer, il attend sans condamner. Parfois, dans une clarté impalpable, le souvenir d'un sourire perdu, d'une main effleurant la sienne, apparaît près du foyer presque éteint. Faust ferme les yeux, mais les images persistent, plus réelles que la chandelle qui vacille, que le grincement du bois. Les voix reprennent, et Faust, acculé, tente de se défendre. Il improvise des prières, prières apprises en enfance, balbutiements tremblants, formules mécaniques vidées de sens par l'usage. Pourtant, jamais la chaleur qui les accompagnait autrefois ne le rejoint. Les mots montent, un à un, pour s'effriter aussitôt dans l'air noirci, retomber en pluie de cendres sur ses épaules. Faust s'efforce de donner un sens à ce supplice. Il voit là la marque du pacte, sa signature, soignée à côté de l'encre noire du destin. Méphistophèle a promis la connaissance, la passion, le pouvoir. Il n'a jamais dit à quelle solitude éternelle il mènerait. Faust contemple la blessure de son existence, le passé, ce pays où rien ne lui est offert que la répétition de sa faute. Les voix, la conséquence. Sa propre voix, la pire, songeant à ce qu'il aurait pu, dû, s'interdisant la consolation. Il essaie alors de s'oublier dans les livres. Il lit la Bible. Il récite les anciens poèmes. Tout semble désormais sans consistance, les mots se dissolvent à mesure qu'il les prononce, les pages refusent d'ancrer son regard. Seul le silence insiste, le silence épaissit de présence. Sa vie extérieure n'est plus qu'un rituel. Faust se lève à l'aube, erre dans le jardin, tente de débusquer la paix dans l'humidité des haies, l'ombre des marronniers. Le soleil lui-même paraît pâle, comme filtré par un voile de poussière ou d'oubli. Il caresse la mousse, les feuilles mortes,
la pierre froide, cherchant l'occasion d'un apaisement. Mais l'air garde la mémoire des jurons de minuit, et l'herbe s'écarte sous ses pas, effrayée du poids des remords. Il lui arrive parfois de croiser une servante, un messager, le curé du village venu prendre de ses nouvelles. Faust feint un sourire, échange des paroles banales. Pourtant, il voit dans leurs yeux une distance. L'étrangeté qu'il inspire n'est plus celle d'un homme de science, mais celle d'un être sur le seuil du monde, flanqué d'ombres visibles seulement à lui. Les nuits, insomnieuses, s'étirent sans fin. Il marche parmi les couloirs, une chandelle à la main, effleurant les cadres de portraits anciens. Leur regard semble se détourner sur son passage, ou, pire, le fixer d'une anticipation douloureuse, comme s'ils attendaient que Faust reconnaisse la lignée d'échecs, de trahisons inquiètes tapies dans sa propre histoire. Un soir, il s'assied devant le grand miroir de la salle d'apparat. Sous la flamme vacillante, il s'attend à rencontrer le vieillard fatigué qu'il est devenu. Mais, dans la glace, quelque chose cloche. Derrière son reflet, sous ses traits ravinés, se devinent d'autres visages, fondus dans le sien, émergeant à la surface puis disparaissant. Marguerite, douce, paisible, déjà fantomatique. Wagner, compagnon de jadis, paré d'un sourire triste. Les inconnus, les oubliés, les victimes d'un mot prononcé à demi. Faust ferme les yeux, et la rumeur redouble, toute la mémoire du manoir puisant les soupirs du passé pour hanter ses nuits. Il voudrait pleurer, mais ses larmes dessèchent tout sur leur passage, ne laissent rien d'autre qu'une soif accrue de pardon. Pourtant, le pardon semble inaccessible. Même ses prières se brisent, s'épuisent dans l'obscurité. Leur élan ne franchit pas les murs secrets de son doute. Dire pardon revient à avouer la faute, à recommencer le cercle du désespoir. Alors Faust répète, comme un mantra, le seul nom qui ait encore du sens, Marguerite. Marguerite, dont la perte le crucifie. Marguerite, qui lui tient la main dans la mémoire d'avant la chute. La chambre, froide, n'offre plus refuge. Faust se lève, s'enroule dans sa cape, sort. La brume s'est étalée sur les landes, fantasmagorique. Il marche à pas hésitants, pieds nus sur la pierre, indifférent à la morsure de la rosée du matin. Des ombres glissent autour de lui, silhouettes indistinctes, ni hostiles ni amicales. Elles sont là, témoignant en silence de sa traversée du vide. Il s'arrête, lève les yeux vers la fenêtre du grenier. Il se souvient. Autrefois, il y avait là un laboratoire. Des fioles, des grimoires, des machineries alambiquées. L'odeur entêtante du soufre. Les nuits passées à rêver aux lois de l'univers, à chasser les secrets de la nature. Faust veut rentrer, ouvrir la porte, retrouver l'homme qu'il a été. Mais la serrure semble gémir sous sa main, refusant d'ouvrir sur autre chose qu'un tombeau de souvenirs. Revenu dans la chambre, Faust tombe à genoux sur le tapis. Il prie. Peut-être pour la première fois, ce n'est pas un calcul ni une formule, mais le cri d'un homme nu, effrayé, pauvre, qui supplie le ciel d'écouter. « Mon Dieu, murmure Faust, voyez mon cœur, voyez ma faute, voyez ma détresse. Je n'ai rien gardé, tout a été brûlé. Je n'ai plus rien, je ne veux plus rien, si ce n'est une lueur. » La lumière de la bougie vacille, comme prise dans le vent du dehors. Les voix se taisent un instant. Puis Marguerite s'incline, dans l'ombre, relève la main, effleure l'air près de son visage. Faust sent l'estupau. Le silence est plus profond, cette seconde. Il croit y distinguer, à peine, la promesse d'un apaisement, d'une écoute. Mais la nuit, cruelle, ne pardonne pas sitôt. Alors que Faust commence à croire à la miséricorde, le tumulte des remords revient, plus sourd, plus lourd. Les voix reprennent, des mots, des gémissements, des intérins sombres, porteurs d'échos, tués à nous. Marguerite disparaît, avalée par la masse grouillante des âmes blessées. Méphistophèle n'est pas là, du moins pas visible,
mais sa marque reste tapie dans le sillage de chaque pardon inabouti. Le pacte, Faust le sent, est scellé dans une réalité dont on ne revient pas. Les voies du remords sont le prix d'un désir trop ardent, d'une soif qui n'a pas accepté la mesure ni la tempérance. La nuit s'étendait, opaque et fiévreuse. Sur la table, à la lueur mourante d'une bougie, la flamme semblait vaciller au rythme cardiaque de Faust, dont la gorge s'échaletait presque à chaque tintement de l'horloge. La 735e bougie de la dernière année se consumait lentement, jetant sur la pierre nue de la mansarde d'étranges ombres qui dansaient comme pour célébrer une fin certaine. Faust fixait ce petit cercle de lumière, comme s'il y plaçait sa dernière espérance, un simulateur fragile contre l'inévitable. Il se savait être une proie solitaire, chassé, encerclé par l'obscurité rampante. Il avait prié. D'abord, dans la lumière dorée des chapelles désertes, agenouillé, la langue craquelée d'espoir, il avait supplié le ciel, invoqué les saints, récité des patères et des avés jusqu'à ce que ses lèvres s'engourdissent. Son souffle s'était mêlé aux effluves de cire et de vieilles pierres, implorant un secours dont il n'était pas digne. Sa voix avait tant vibré qu'il avait cru, l'espace d'une seconde, sentir le monde s'immobiliser, attentif, peut-être, au désespoir d'un damné cherchant la rédemption. Rien. Aucun frémissement dans l'air, aucune chaleur surnaturelle sur ses épaules. Rien que le silence dur, muraille glacée entre Faust et le ciel. Même les petites statues de saints le regardaient avec indifférence, comme lassés d'appliquer leur miracle aux âmes déjà vendues. Des jours entiers, il poursuivit l'exercice, se suspendant à l'illusion qu'un simple mot bien dit, ou une larme assez sincère, retournerait le jeu. Mais au matin de chaque nouvelle tentative, il se réveillait plus seul encore, comme si chaque supplication le tirait davantage en dehors du cercle du salut. Faust se tourna alors vers les exorcismes. Il lut et relut les rituels les plus anciens, griffonnés dans le vélin de manuscrits oubliés, répéta à haute voix des noms imprononçables, des invocations dont la seule intonation faisait trembler ses dents et bruisser la flamme de la bougie. Autour de lui, les mots flottaient longtemps, tourbillons d'air, presque palpables, mais s'évaporaient toujours, n'arrachant rien du pacte invisible qui liait son âme à celle du démon. Plusieurs nuits, dans les vapeurs d'encens, il se couvrit le front d'huile bénite, traçant maladroitement des croix sur ses tempes. La sueur de l'angoisse et des incantations lui brûlait la peau, laissant l'amertume d'un échec supplémentaire. Il ne dormait plus, ou si peu, prostré sur le lit sans oser fermer les yeux. Il savait que l'obscurité était le règne du démon et que chaque clignement était un pas vers l'abîme. Quand l'épuisement lui arrachait quelques instants de répit, ce n'était que pour rêver de portes verrouillées qu'aucune clé ne pouvait ouvrir, d'aurore qui ne venait jamais. À son chevet, il entassait les talismans, amulettes de cuivre, poches de sel, petits scapulaires cousus de ses mains tremblantes. Tout était bon, tout était nécessaire, et tout, inexorablement, échouait. Les objets se révélaient muets, aussi passifs que le ciel. Certains soirs, il allait jusqu'à chercher le secours d'érudits connaissant les 1001 secrets de la magie blanche. Les plus sages hochaient la tête avec une compassion distante, cherchant dans ses yeux une lueur humaine que le pacte avait déjà consumée. Les mots de réconfort, s'il en recueillait, n'étaient que de maigres bandages sur une plaie béante. Un vieux rabbin lui transmit un verset écrit sur un morceau de parchemin, promettant que la récitation au minuit du 24e anniversaire apaiserait la noirceur. Faust le lut, le froissa, le brûla, rien, aucune lumière soudaine, rien d'autre que la hargne du vent soufflant contre les vitres. Peu à peu, la solitude devint absolue, l'isolement parfait. Les rues, autrefois familières sous ses pas, prenaient un ton étranger. Les commerçants détournaient le regard quand il passait, la bouche à demi ouverte, soulevant le pli de son manteau sur le visage. Les enfants cessaient de jouer pour observer cet homme qui avançait en silence, comme si la mort le précédait déjà. Seuls les chiens errants osaient le frôler, comme s'ils sentaient que, sous l'épaisse couche de remords, demeurait assez de chair encore chaude pour mériter leur attention. Faust commença à douter de tout,
surtout de lui-même. S'il ne pouvait obtenir le pardon du ciel, fallait-il croire qu'il ne le méritait pas? Ou bien que le pacte, bien plus que le contenu de sa signature, avait scellé un sort qu'aucune prière, aucune action ne pouvait briser? Il jetait alors son regard vers le sablier du démon. Ce sablier que Méphistophélès avait sorti, ricanant, au soir de la signature. Il posait parfois faiblement la main sur le verre tiède, suivant la chute inexorable des derniers grains, comme pour mesurer la durée exacte de sa sentence. La veille du jour fatidique, Faust sentit le monde s'arrêter. Le temps, habituellement linéaire, devint pour lui synonyme d'angoisse, chaque minute un coup de marteau dans le silence. Au crépuscule, tout avait basculé. Les oiseaux s'étaient tus, l'air s'était épaissi, la lumière s'était faite rougeâtre, irréelle, comme celle d'un incendie au loin. Le sablier, sur la table, semblait bouillonner, ses grains moins nombreux, mais plus imposants, chaque chute un écho caverneux dans son cœur. L'angoisse devint organique. Les murs de la mansarde palpitèrent, telle une respiration sourde, et Faust crut, un instant, voir la silhouette d'elle repliée tapisser la pièce. Mais il s'efforça de rationaliser. Ce n'était que l'ombre du démon qui planait, pas encore venu recueillir son tribut. Il se leva, tournant en rond dans l'étroit espace, heurtant la table, chutant presque sur la chaise. Pris d'un vertige, il consulta le sablier, fit le compte. Il ne restait plus que quelques heures, quelques bouffées d'air, avant minuit. Un désespoir violent s'empara alors de lui, le propulsant soudain dans une prière colossale, plus intime, plus viscérale que toutes celles prononcées jusque-là. Il s'agenouilla, le front affalé sur le plancher rugueux, et murmura, comme un geste d'enfant, des implorations adressées à un père peut-être absent, peut-être même sourd. Il promit, dans le souffle même de la panique, d'abandonner tout ce qu'il avait gagné par le pacte, toute connaissance, toute puissance. Il offrit même son souvenir, il offrit la maladie, la solitude, la pauvreté, jusqu'à supplier que le démon prenne tout, mais qu'il laisse son âme intacte. Aucun souffle, pas de voix mystérieuse, pas de chaleur sur la nuque. Rien. Le silence. Faust eut l'impression momentanée que son propre cœur cessait de battre, et il se mit à sangloter, le visage perdu dans la poussière et les nœuds du bois, secoué, vidé, rien qu'une enveloppe brebis aux abois. Lorsque la nuit arriva, Faust se recroquevilla sur le lit, transi de peur. Il pensa un instant ouvrir la fenêtre et s'échapper, s'élancer hors de la mansarde, courir jusqu'à ce que l'aube le rejoigne. Mais il se savait piégé bien plus par le temps que par les murs. La fuite n'avait plus de sens, la sentence rôdait, invisible mais proche, toute proche. Lorsque minuit s'approcha, la mansarde devint funèbre. Pas un souffle de vent, pas un grincement. Seul le sablier laissait encore entendre, à intervalles réguliers, la chute lancinante des grains de sable. Chacun d'eux une gouttelette de temps, chaque tintement s'enfonçant dans la terre du destin. Puis, le monde frémit. D'abord, ce ne fut qu'un effacement subtil, comme si la lumière, la chaleur, la couleur s'échappaient de la pièce, filtraient vers un ailleurs dont Faust était exclu. La flamme unique de la bougie s'étira, se tordit, projetant sur les murs des ombres grotesques qui semblaient rire, danser, saluer le retour d'un roi. Faust ferma les yeux, mais crut sentir un souffle glacé effleurer sa joue, une contraction de l'air qui annonçait le passage de l'autre. Minuet. Les 12 coups tombèrent du clocher lointain, chacun lourd et grondant, s'infiltrant dans le plancher comme pour marteler la sentence. Faust releva la tête, les cils tremblants, les narines battantes. Le sablier s'était figé, le dernier grain immobile au bord du goulet. Tout dans la pièce bascula soudain. Le reflet du cuivre, la brillance des fioles, même la poussière de l'air s'arrêta, suspendue à l'instant. Alors Méphistophélès apparut, érodé par la nuit, sinistre, plus aigu que jamais. Il n'avança pas, il se dévoila, comme une faute longtemps cachée, comme un chiffre gravé dans la chair. Sa cape, de suie et d'ombre, s'étala dans la lumière vacillante.
Sa voix, sourde et froide, n'eut pas besoin de forcer le silence pour le faire imploser. L'heure est venue. Faust sentit l'odeur du soufre, l'amertume de la cendre, la morsure du gel. Il chercha dans le visage du démon un reste d'humanité, un doute, peut-être, quelque chose qui retiendrait le bras qui allait tout faucher. Mais le regard de Méphistophélès n'était que gouffre, chrome liquide, miroir déformé de toutes les erreurs, de toutes les fins. Tu as couru, supplié, hurlé, cherché à acheter ta rédemption. Que as-tu gagné, Faust? Rien d'autre que la preuve de ce que vaut ta parole, rien d'autre que la vérité de ton vœu. Faust serra contre lui une amulette, les doigts blancs d'effroi. Il doit bien y avoir une faille, une brèche. Je réclame un sursis, une épreuve, ce que tu veux, mais pas cela, pas encore, non. Le sol frémit sous les pieds nus de Faust. Le tapis épais du manoir glisse en bourrelets menaçants, comme si des bêtes de cauchemar tentaient de s'en extraire. Le plafond, par endroits, grésille et fuit, éventré par des lézardes où la nuit s'infiltre à la manière d'un poison noir. Une averse de plâtre tombe, mêlée de poussière, effleurant les boucles blanches du vieil érudit. Ses jambes frêles flageolent, il s'agrippe à la table encombrée de grimoires avec le désespoir d'un homme qui sent venir la fin, mais qui ignore toujours la forme qu'elle prendra. Dans la bibliothèque, la grande horloge antique bat à contretemps. Ses aiguilles disjointes s'enchaînent à minuit et y restent, figées dans un rictus d'éternité. Autour de Faust, des pans de murs cèdent un à un, dévoilant le secret du manoir. Rien n'est immuable, pas même la pierre. Chaque décombre s'écrase avec un bruit sec, rauque, réverbéré par le vent glacial qui souffle d'on ne sait où, comme exhalé de l'abîme sous leurs pieds. Faust hurle, sa voix déchirant la clameur qui s'enfle, un cri qui fuse au-delà des lambris et des rideaux arrachés, monte droit vers le haut du monde, vers les dieux, vers le ciel nocturne dont il n'a jamais si désespérément guetté la miséricorde. Ses genoux claquent durement contre le parquet, il lève des mains tremblantes, les doigts tachés d'encre et de cendre. Sur ses paumes s'effacent les dernières traces des prières jadis apprises, trop anciennes, trop humaines, dérisoires face à ce qui vient. Pitié, clame-t-il d'une voix rauque, non, non, pitié, retirez-moi cette coupe. Mais le silence lui répond, épais, d'une densité presque matérielle, si oppressant que l'air en devient poisseux dans ses poumons. La grande fenêtre, autrefois ouvragée de 1000 motifs, éclate sous la pression invisible d'une force inavouable. La nuit de Wittenberg entre, sauvage et froide, enveloppant l'érudit d'un linceul de ténèbres. Le démon, jusqu'alors tapi dans l'ombre, se dresse, immense, devant Faust. Il porte l'épais manteau d'une torpeur écarlate, brodé d'éclairs et d'obscurité, yeux noirs où rien ne brille que la promesse d'un néant sans retour. Faust cherche à reculer, mais le sol s'est mué en une lande de fissures rouges, d'où s'élèvent des lueurs inquiétantes, braseron en gestation, prêt à tout consumeur. L'odeur de soufre s'impose, insidieuse et sûre, d'abord comme un soupçon, puis comme une massue. Elle envahit chaque chose. L'air, les tissus, les cheveux blancs de Faust, qui, en haletant, absorbent à chaque respiration la saveur crue du châtiment. Ses lèvres craquent, sa gorge se blesse déjà, il s'étouffe et crache, pris de convulsions terrifiées, alors que le rire du démon monte dans le silence, rocailleux, moqueur, et resserre son étau autour du vieillard. Une armée d'ombres, d'abord floues, puis nettes, s'avance et danse, chacune sculptée dans une noirceur plus profonde que la nuit elle-même. Elles s'étirent, difformes, avalant la lumière des chandelles vacillantes, étouffant à jamais leurs flammes. Faust les voit onduler, déborder du papier des livres comme des encreurs vivants, grimper aux tapisseries, dévorer les tableaux des ancêtres, là où le souffle était jadis figé mais jamais mort. Les murs ne sont déjà plus que braises, perclus d'une chaleur qui ne vient d'aucun feu connu des hommes. Aux fissures s'agrègent des flammes d'un verre irréel qui sifflent comme des serpents, et chaque tesson de pierre, chaque lame de poutre cède par pans entiers, révélant dessous un gouffre, un vide. Faust perçoit, dans le tumulte,
la mémoire de ses propres vœux, de ses promesses faites à la hâte. Il reconnaît sa propre voix, jeune encore, qui, avide de savoir, réclamait l'ultime secret. Mais les mots sont broyés, recrachés 1000 fois par d'autres bouches, distordus à l'infini. La bibliothèque, son unique royaume, se tord sur elle-même. Les rayonnages tombent en croche, les livres s'ouvrent, projettent leurs feuilles au vent, chaque mot égaré se dissipe dans une brume acide qui mord la peau et les os. Au lointain, un carillon grince le glas, déraillé, alors qu'une volée de rats s'échappe par les failles, fuyant ce qu'aucun vivant ne peut soutenir du regard. Faust s'arrache à son mutisme, s'effondre de tout son long, visage contre les planches détrempées de son propre sueur et de l'eau qui s'infiltre déjà au travers du toit éventré. Tout son corps grésille sous la morsure du soufre, déjà prêt à brûler, à se dissoudre dans l'oubli. Il redresse la nuque, cherche encore un regard, une main tendue, une étoile qui témoignerait d'un pardon possible. Mais le ciel est clos, plus impénétrable que jamais. Le démon avance à pas lents, chaque semelle cliquetant comme le marteau du bourreau. Son sourire s'élargit, fait trembler les vitres, fait mourir les silhouettes des anges peints en trompe-l'œil au créneau du plafond. Son rire, qui ne s'arrête plus, tord le temps, le monde, et précipite tout dans une danse mortelle. Un air si irrespirable pèse désormais sur la pièce que chaque inspiration de Faust ressemble à une gorgée de cendre. Ses yeux se devaient de pleurer, mais la chaleur les en a privés. Il rampe, la main tendue, toujours, et soudain, son doigt heurte à l'aveugle le fer glacé d'un crucifix jadis offert par Gretchen. Dans un dernier sursaut, il le serre, l'appuie sur sa poitrine, le brandit comme une arme de la dernière chance. Mais le bois se fissure sous ses doigts. Brûlé, rongé par une sève invisible, il s'effrite et fond, goûtant, impuissant, sur la chemise déchirée de Faust. À mesure qu'il supplie, la lumière qui suinte encore des dernières chandelles se renverse, reflétée par le métal poli et déréglé de l'horloge. Le démon s'incline, ironiquement, saluant son royal convive. Un courant brûlant s'enroule autour des membres de Faust, doigt invisible qui le soulève, le traîne alors qu'il se débat, griffe, hurle, s'écorche la gorge. Sa voix se dédouble, se perd dans l'espace. Il n'est plus qu'un être de douleur. Les ombres s'épaississent, se lient entre elles. Elles ne sont bientôt qu'un fleuve ininterrompu, charriant 1000 visages arrachés à la mémoire, 1000 yeux sans lumière qui observent sans comprendre, prêts à juger. Chacune se condense en une silhouette distincte, tête penchée, bras ouverts. Elle murmure des mots de nuit, souffle d'outre-tombe glissant aux oreilles de Faust comme des promesses qu'on n'a jamais voulu entendre. Dans la chaleur montante, des margelles de feu surgissent là où étaient les marches de l'escalier. Par elles, s'ouvre un nouvel abîme. Faust, agrippé de toutes ses forces à la rampe branlante, sent celle-ci se liquéfier sous ses doigts. Ses pieds glissent, alors qu'autour de lui s'allume un labyrinthe de flammes. Des têtes l'observent vaguement des bas-reliefs désormais incandescents, ricanant à la manière de spectres retrouvés. Sa chair se tord, son souffle s'amenuise, son esprit vacille. Il voit défiler, devant les yeux, les scènes d'une autre vie, jadis lumineuse, la poussière dorée du jardin d'enfance, la main de Gretchen à la sienne, les promesses d'aube et de liberté, toutes désormais avalées par la nuit omnivore. Les rires d'autrefois, d'un frère, d'une mère, d'un ami, se hérissent, se fondent, s'effacent au profit d'une cacophonie infernale. Dans la fournaise, le démon approche, plus grand que jamais. Il n'a pas d'ailes, mais 2 sillons de brume écarlate, et sous sa tunique se tordent 1000 serpents. Sa voix explose, couvrant toutes les autres, et Faust sent son âme même se contracter, vouloir s'échapper, courir plus loin que ce corps qui n'est déjà plus qu'un lambeau. Mais l'étreinte infernale se referme, douce au départ, brûlante bientôt, puis insupportable. Il suffoque, étouffe, appelle à l'aide dans un dernier souffle. Non, je vous en supplie, non. Sa voix n'est plus qu'un écho, qui se brise contre la muraille close du ciel, absente, indifférente. Une dernière fois,
Il lève les yeux, cherchant une lumière, un interstice, un sursis. Mais seul le feu s'infiltre, la lumière d'un incendie sans répit. Faust, arraché à la vie, est soulevé par le cercle grossissant des ombres, dont les bras s'étendent, l'entourent, s'entrelacent autour de lui tels des chaînes de vapeur brûlante. Au contact du cortège spectral, sa chair se dissout, sa voix se fait vapeur, mêlant un râle inhumain au craquement du bois et au gémissement des pierres qui brûlent. La terre du manoir, autrefois solide et pleine de promesses, s'ouvre alors en un craquement, une gueule béante, tapissée de langues de feu, de crocs de basalte, gerbe hors d'elle sa fureur antique. Les livres, les reliques, tout s'effondre avec lui, aspiré par la faille. Le monde d'autrefois, familier, paisible, est anéanti dans ce ressac de ténèbres et de flammes. Faust tombe, entraîné par le démon et son cortège, sans pouvoir lutter, sans même pouvoir regarder en arrière. Il voit encore, l'espace d'un instant suspendu, Wittenberg au loin, sa flèche d'église perçant la brume, les toits serrés, la rivière miroitant sous les étoiles. On raconte qu'à la nuit tombée, alors que les volets claquent sous l'assaut d'un vent venu d'un autre âge, les villages s'enveloppent de murmures. Des mots glissent entre les murs, suspendus dans des langues désormais oubliées, chuchotant à ceux qui veulent bien écouter, l'homme maudit marche encore. Sa silhouette, hérissée d'ombre, filigranée d'une lumière froide, se devine dans le reflet d'une vitre ou au détour d'un sentier désert. Parfois, ces voix usées par le temps s'accordent pour nommer Faust, homme que la légende refuse d'abandonner à la poussière. Dans le silence des maisons, de vieilles femmes parlent à voix basse. Elles évoquent l'étrange malédiction d'un homme qui, jadis, défia l'ordre du monde. Les flammes s'inclinent dans l'âtre quand elles chuchotent son nom, comme si le feu lui-même craignait la vengeance d'une parole trop hardie. Des enfants, tapotant sur le plancher, écoutent, les yeux agrandis par la peur douce amère de l'inconnu. Ils traversent les siècles, murmurent les aînés, jamais tout à fait homme, jamais tout à fait spectre. La légende, chaque hiver, s'épaissit, poussant des racines dans tous les recoins où la nuit s'attarde. Parfois, on croit croiser quelqu'un, un étranger au manteau élimé, à la voix étranglée par la solitude, et une vague d'effroi vous serre la gorge. Est-ce lui? Était-ce son regard, fatigué et insatiable, entrevu sous le rebord d'un chapeau poussiéreux? Car la rumeur prétend que Faust ne cesse de marcher, cherchant à racheter ce qui ne peut l'être. Son âme cédée à un démon par soif de tout connaître. Le démon, lui, n'a jamais déserté les ruelles ni quitté l'orée des forêts. On raconte qu'il se déplace sans bruit, glisse dans la mousse, s'invite dans les rêves de ceux qui désirent trop. Il s'insinue dans les faiblesses, promet une étincelle de génie, un souffle de puissance, un amour ardent en échange d'une promesse gravée dans le sang. Il se dit que la voix du démon est douce, nuancée de compassion, résonnant comme celle d'un vieil ami que l'on croyait perdu. Il arrive qu'un villageois disparaisse en pleine nuit. Un jeune homme, avide de gloire, qu'on avait vu contempler la lune la veille, ou une femme lasse de sa pauvreté, errant dans les sous-bois au moment où le brouillard engloutit tout. Leur absence pèse plus lourd que la pierre. On dit qu'ils sont partis à la rencontre de leur destin, poussés par la même faim qui, jadis, poussait Faust à braver l'interdit. Il y a ceux qui affirment l'avoir vu, des siècles après sa chute. Pas tout à fait mort, pas tout à fait vivant. Parfois, lors des nuits où la tempête gronde, un voyageur solitaire demande l'hospitalité. Il parle peu, mais ses yeux brillent d'un feu étrange, et son sourire laisse un goût d'inachevé, comme s'il possédait un secret trop lourd pour être partagé. On prétend que, juste avant l'aube, il se lève sans bruit, disparaît comme il est venu, laissant derrière lui le parfum amer du regret et une page blanche posée près de la cheminée. Une rumeur émerge, toujours la même, de génération en génération. Le pacte n'est jamais rompu. Le démon, insatiable, revient toujours, car l'âme humaine ne cesse de convoiter, de désirer ce qui lui manque. Certains ont vu, dans le reflet des flaques, une ombre s'étirer, contourner la lumière pour mieux happer l'espoir vacillant d'un passant distrait.
Il y a cette idée têtue, accrochée comme du lierre à la mémoire des vivants, qu'en chaque homme sommeille une faille précieuse. Un point de rupture. Une fissure part où le démon glisse, patient et tenace, pour offrir de nouvelles promesses, dresser de nouveaux marchés. Les prêtres, jadis, bénissaient les croisés chaque veille d'hiver. Ils redoutaient la venue d'un visiteur au cœur noir, d'un marchand de rêves dont la monnaie se paie de l'âme. Mais le temps et l'oubli ont adouci la peur. Les générations récentes osent rire, balayer les légendes d'un revers de la main, assurer qu'il ne s'agit là que d'histoires inventées pour effrayer les enfants. Et pourtant, certains soirs, la maison semble s'éveiller, centrée autour d'un vide glacial que rien ne dissipe. Les portes grincent, les horloges s'arrêtent, comme si tout attendait, retenant un souffle invisible. On dit aussi que ceux qui croisent sa route ne sont jamais tout à fait les mêmes. Une ombre dans leurs yeux, un frisson dans la voix, une passion nouvelle ou un chagrin qui ne se dissipe pas Faust, selon certains, n'est plus un homme. Il est devenu le miroir de chaque âme avide. Sa quête impossible, sa souffrance, se glisse dans la peau de quiconque rêve à l'impossible. Il n'a pas cessé d'errer, traînant sur lui le poids de chaque serment, chaque envie trahie, chaque espoir perdu. Mais la légende n'est jamais aussi simple. D'autres racontent qu'il reviendrait sous d'autres visages, le temps d'une nuit. Un étranger qui offre, en échange d'une faveur, un bien inestimable, promet des mondes et des mots, le souffle de la gloire. Ces soirs-là, la tentation se faufile dans la brume et les plus sages s'enferment à double tour. Qui sait si, au cœur de l'hiver, le pacte ne cherche pas un nouvel écrin. Il arrive que, au fond de songes tourmentés, des hommes voient Faust assis au bord d'un précipice. Il dialogue, semble-t-il, avec un compagnon dissimulé dans l'ombre. Parfois, leur tension se devine à leur silence plus qu'à leurs mots. Le démon incline la tête, caresse le manche de sa canne, attendant l'instant où Faust, pris d'épuisement, cherchera à se relever. Mais le précipice semble infini, et la nuit ne cesse de s'étirer. Il pleut sur la mémoire des hommes. L'ombre de Faust glisse dans le brouillard. Il observe, il attend. L'histoire se répète, inlassablement. Le désir, la peur, la faim, le regret, tout ce qui fait l'humain trace, dans l'air, la route du démon. Parfois, lors des veillées tardives, des hommes fatigués de n'avoir rien s'égarent sur ce chemin brumeux. Un soupir, une prière avortée, un serment brisé. La promesse du démon rôde, éternelle. Tout a un prix. La parole flotte, se pose dans les esprits. Même l'âme la plus brillante peut sombrer. Même la lumière se négocie. Les bardes ont, au fil des années, brodé sur la légende. Certains chantent un Faust reptilien, rampant dans la pénombre, d'autres un héros blessé tentant d'avertir ses congénères. Mais tous s'accordent sur un point. Il est celui qui a voulu dérober le secret du monde et qui, pour cela, doit sans fin chercher la rédemption. Nul ne sait si, un jour, le démon cédera, si, au détour d'une prière sincère, le pacte trouvera brisure. Mais chaque conteur sème la même crainte. L'homme maudit rôde encore. Dans les jours d'orage, on sent son passage dans les greniers, une odeur de cire brûlée, le goût du métal sur la langue. Les miroirs se fêlent d'eux-mêmes, la flamme de la bougie hoquette. Un coup à la porte fait sursauter le plus rationnel des hommes. Si vous ouvrez, parfois, rien. D'autres fois, un souffle, une silhouette voilée, un visage dont les traits filent entre les doigts de la mémoire. Un messager ou la mort elle-même. Le doute demeure. Pourtant, il y a aussi ceux qui cherchent à comprendre, à tisser le fil qui conduit aux origines de la légende. Ils collectent de vieux grimoires, lisent les marges effacées, déchiffrent les symboles brûlés à demi sur le vélin. Ils découvrent des variantes. Faust aurait tenté, à la toute fin, de briser la malédiction, mais le pacte, gravé trop profondément, n'a pas cédé. D'autres indices suggèrent qu'il protège désormais, qu'il avertit ceux qui doutent, glissant un mot d'avertissement à la lisière du sommeil.
n'accepte rien qui vienne du brouillard. Mais la nature humaine est plus forte que l'avertissement. Toujours une main se tend, toujours une promesse allume le regard. Fauster et le démon guette. Le monde bascule, à chaque génération, sur le fil ténu de la tentation. Il arrive un soir où la lune, blafarde, découpe une silhouette au croisement des routes et le voyageur hésite. Poursuivre son chemin ou écouter la voix qui siffle entre les champs abandonnés. Parfois, on retrouve seulement une empreinte dans la boue ou le chant lointain d'un corbeau égaré. Des siècles passent, mais l'histoire se renouvelle. Faust s'estompe, puis renaît. Parfois, un érudit s'imagine être au seuil d'une révélation. Il déchiffre un texte ancien, rassemble les fragments de la légende, croit toucher du doigt la vérité. Mais la vérité, dans ces histoires, n'est jamais que la part visible de l'abîme. Car le pacte a survécu à tous les feux, tous les fléaux. La route de Faust longe celle des hommes ordinaires, et le démon poursuit, indifférent, son patient travail. Dans chaque rêve audacieux sommeille la trace du maudit, une silhouette qui attend, un pacte prêt à être signé de sang ou de larmes. Les arbres parlent entre eux, lorsqu'on passe près de la nuit, et murmurent l'histoire de l'homme qui voulait tout recevoir, et qui dut tout perdre. Les pierres gardent mémoire de ses pas, les caves froides tremblent de son passage. Rien ne rassure, rien n'efface le doute. Peut-être n'est-il pas seul, d'autres, avant lui et après lui, ont succombé à la même soif de savoir, de pouvoir, d'amour impossible. Peut-être que, pour chaque Faust, un démon se réjouit, et que pour chaque pacte, un monde s'effondre quelque part, imperceptiblement. C'est ainsi que s'achève cette saga. Merci d'avoir suivi cette histoire. N'oubliez pas d'aimer, partager et vous abonner à Saga Ancestrale pour d'autres récits fascinants. À bientôt.